Umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi Varisito Ndayishimiye aherekejwe n'umutambukanyi wiwe avuye hariya mu gihugu ca Tanzania hariya i Dodoma, aho yari yagiye mu birori vyo kugurura icese ihinguriro ry'umwavu Itracom Fertilizer Ltd. Iryo naryo rikaba ari ishami ry'irindi hinguriro Fertilizer Fomi ryo ngaha i Bujumbura. Iryo naryo mukaba muzi yuko ari ihinguriro c'umugwizatunga Ediriano Ntigacika. Muri ivyo birori umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi nyene cyo Varisito Ndayishimiye ntiyatamvye yirorera, kuko ivyo birori vyatewe iteka kandi n'umukuru w'ico gihugu nyene ca Tanzania. Imbere rero yuko birori bitangura, abo banyacubahiro ko ari babiri bashoboye kuganira mu mukebukano, baravugana ibijanye no gufashanya cyane cyane mu vy'ubutunzi. Imbere kandi yuko urubanza rwinjira muri Nankana, bashoboye gutera ibiti bari kumwe n'uwo mugwizatunga nyene. Ibyo navyo bikaba vyerekana ukuntu bitayeho gukingira ibidukikije. Mu ijambo yashikirije rijanye n'urwo rubanza, umukuru w'igihugu cacu yagarutse ku kuntu imigenderanire hagati y'u Burundi na Tanzania cyane cyane mu vy'ubutunzi atari yejo, ko yatanguye kera. Aributsa yuko abarundi bahora bava mu Burundi bakagenda i Tanzania bashoye nk'ivyuma, ibikoresho, cyane cyane nk'amasuka, kandi bakavayo bagarukanye nabo nk'ibifungurwa n'ibindi bidandazwa nk'umunyu wava cyane cyane i Buvinza. Yahavuye kandi aragaruka ku ngorane zagiye zirashikira Burundi zigatuma abantu bahunga, ari naho yaciye ashimira cane igihugu ca Tanzania, kuko cagiye kiraba igihugu ekivyeyi mu kwakira impunzi zaba zihunze ivyago vyagiye biragirira nabi abarundi, na cane cane ivyago vyo mu 72. Ni muri uko gushima nyene yaciye yibutsa yuko n'uwo mugwizatunga Ntigacika nawe nyene yigeze kuba impunzi mu gihugu ca Tanzania. Ati ese yemwe ukuntu bihimbaye kubona abantu bigeze kuba impunzi bagarutse muri ico gihugu nyene, bataje gusaba ubuhungiro ahubwo baje kugishingamwo imitahe. Naho nyene yaciye yogera mu guha impanuro umugwizatunga, aramubwira ati ukore utiziganya, ati kuko ukoze uzoba uriko uratera agateka igihugu cawe, ugatera kandi n'igihugu cakwakiriye mu vyo kugwiza imari. Mu majambo make rero, urwo rugendo rwabaye urugendo uretse ibijanye no kugurura urwo ruganda, n'urugendo kandi rwahaye akaryo nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi ko kugaruka ku migenderanire myiza cyane cyane mu vy'ubutunzi Burundi na Tanzania vyamye bigiranira, kandi kabaye n'akaryo ko kwerekana yuko ashigikiye abagwizatunga, akaryo ko kubakubitira nk'urugohe kugira ngo ababwire ati eheraba ntimushoboye kudandaza mu Burundi gusa, burya naho mwoja ngaha mu karere mwocuruza canke mbere mukaja n'inyuma yako, vyose mubikoranye umwete birashoboka.